Maranata, Señor ta biniendo, dies di yanüari, e bèrdat lo triunfa. I e angel a hura pa esun ku ta biba pa semper i semper, ku lo no tin tardansa mas. Revelashon dies, versíkulo sinku i seis. E mensahe di Revelashon dieskuater, ku ta proklamá ku e ora di Dios su huisio a yega, ta wòrdu doná na e fin di tempu. I e angel di Revelashon dies ta wòrdu representá di tin un pia riba laman i un pia riba e tera, mustrando ku e mensahe lo wòrdu hibá na paisnan leu. E osean lo wòrdu krusá, i e islanan di e laman lo tende e proklamashon di e lastu mensahe di atvertensia. I e angel ku mi a mira pará riba laman i riba tera a lanta su man drechi na shelu i a hura pa Esun ku ta biba pa semper i semper, kende a krea shelu i e kosnan ku tin den dje, tera i e kosnan ku tin den dje, laman i e kosnan ku tin den dje, ku lo no tin tardansa mas. E mensahe aki ta anunsiá e fin di e periodonan profétiko. E desepshon di esnan ku a spera di mira nan Señor den diesocho kuarenta i kuater tabata marga, pasobra nan a warda asina ferviente pa su aparishon. E tabata den Señor su plan pa e desepshon aki sosodé. Ni un nubia a yega di kai riba e iglesia ku Dios no a prepará p'e. Ni un forsa oponente no a yega di lanta pa oponé e trabou di Dios ku e no a mira for di antemano. Tur kos a tuma lugá manera ku el a predesí via di su profetanan. E no a laga su iglesia den skuridat, bandoná, pero el a mustra pa medio di deklarashonnan profétiko loke ta bai sosodé. I pa medio di su providensia, ku ta aktua den su lugá apuntá den e mundu su historia, el a realisá loke su spiritu santu a inspirá e profetanan pa predesí. Tur su propósitonan lo wòrdu kumplí i establesé. Su lei ta konektá ku su trono, i agensianan satániko kombiná huntu ku agensianan humano no por destrué. Bèrdat ta inspirá i protehá dor di Dios. E lo biba i e lo tin éksito, aunke ku tin bia e ta parse tapá dor di skuridat. E evangelio di Kristu ta e lei ilustrá den karakter. E engañonan ku ta wòrdu usá kontra di dje, kada método pa vindiká mentira, kada eror falsifiká dor di agensianan satániko, finalmente lo wòrdu kibrá pa semper, i e triunfo di bèrdat lo ta manera e aparensia di e solo den ora di mèrdia. E solo di hustisia lo bria ku kuramentu den su halanan, i henter tera lo wòrdu yená ku su gloria.